Ouais, j'allais partir dans pas long, justement, là. Ouais. Ok, attends. Hey, juste une minute. Pardon? Ben, j'allais faire un petit bout, ouais. Refaire tout chauffer? Oui. Ouais, non, pas de problème. Non, c'est pas un problème. Ok. Bonne soirée à vous aussi. Bye. Hey, laisse tomber pour souper. Non, je vais pas être là à temps. Ouais, non, je suis désolé. Non, je sais. Non, je vais lui en parler demain. Ok, mais dis que demain, c'est moi qui lui lis une histoire, ok? Ok. Ok, merci Stéphane. Je t'aime aussi.